Зайд кӀант Усама бохуш элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хила цунна. Цо баха, Делан Элчано элира аьлла дуьйцу цо, Ӏалайхиссалату вассалам: «يجاء بالرجل يوم القيامة». Къематдийнахь цхьа саг валор ву баха. «فيلقى في النار», и стаг жоьжахати чу кхуссур ву баха. Вир дона, хьеран гонахь муха хьийзадо, иштта дона и стаг оцу жоьжахати чохь хьийзор ву баха. Жоьжахати чохь болу наха эр ду цуьнга: «Хьенех, хьо ваций? ما شأنك, хӀун хилла хьуна? ألست كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر?» Дуьнен чохь тхоьга диканиг де олуш ма вара хьо, тхоьга вониг ма де олуш ма вара хьо, хьо жоьжахати чу муха кхаьчча, эр ду цара цецбовла. ХӀунда аьлча царна гергахь дика саг ву иза. Царна дика хеташ, цаьрга дика хила бохуш, цаьрга вон ма хила бохуш, дуьнен чу хьавеана стаг ву иза. Цо эр ду: «Бакъ ду иза. Ша дуьнен чохь шуьга диканиг де бохуш вара ша, шуьга вониг ма де бохуш вара ша. Бакъ ду, ша и вониг деш вара ша, шуьга де бохуш и диканиг деш а вацара ша. И бахьана долуш кхаьчча ша хӀокху чу». И хьадис дийцина имам Бухари, имам Муслимс. Мел онда болх бу и. Айхьа нахе де бохуш долу цхьа дика хӀума, айхьа нахе ма де бохуш долу цхьа вон хӀума, хьо и ларвеш вацахь, и болх хир бу-кх и лар ца деш волу стагана. Илсханан Хьаьжас аьлла олий, баккхийчара дуьйцура, Дала къинхетам бойла цунна. Бераш, элира устазо, шайн доггий, шайн моттий цхьатерра лебелаш. Цу хӀун маьӀна ду аьлча, хьайн даг чохь дерг бен ма дийца боху маьӀна ду цунна, кхин цхьа маьӀна ду цунна. И хӀун ду аьлча, дог къайлаха хӀума ю-кх, а мотт гуччахь хӀума ю иза. Къайлаха, гуччахь а хила ма-веззара цхьатерра хилла боху маьӀна ду цунна. Гуччахь, къайлаха цхьатерра хилла боху маьӀна ду цунна. Иштта хӀума ду. Дала декъал дойла вай, Дала диканиг дойла вайна.